Elimizden geleni yapıyoruz hani. Ben kendi şahsım okumamışım. Elimde geleni kızıma yapacağım. Çok dua ettik abi. Biz de hani Yasin okuduk, Kur'an okuduk. Evde şunu anam okur, hele Kur'an okur. Yasin okur, babam okuyor. Hedefi valla bir tutturmak için hani. Ana sınıf öğretmen okumak istiyor. Vallahi bütün imkanları sunduk yani. Mesela kaynaklardan tut şeye kadar, testlere kadar. Dua ettiniz mi? Çok dua, bayağı yaptık. Yasin'den tut, Fetih Suresi'ne kadar. Bayağı dua yaptık. Dafan öğretmeni باید که جماعت مردم سال سه درس خوانده پا برازنه و دیگه ایرو کتیه درس خوانده دی هیگه خوده بابا. و هم دعان بود کن هیگه خوده پیغمبر تیم مسلمانان مجی هم خازمت هم خازن قازانج کن دی هیگه خوده. خیر کیش که خوده بوده. Xudo razı با گوتنک başka hadis. والله گوتنی başka همه چی بیشی. هم انسان فقیر بن دستی. همه چی بیشی. Amcamın kızı var. Üniversiteyi kazanmış ama yükseltmeye çalışıyor. Vallahi e, daha çok ailesi ilgilendi. Köydeki. E, bugün sadece yardımcı olmaya geldim ben de. İnşallah kazanır. Ama sınav e, şeyleri, süreleri çok kısa. Yani 160 soruya yani 160 dakika çok e, az bir süre. E, çocuklar kendilerini şey yapamıyorlar. Odaklayamıyorlar ki sınav. Vallahi hedefi tabii ki tıp yükseltmek. Ama tabii biz de dua ediyoruz. İnşallah kazanır. دعا کریم چه دعا بیجی مگه بیا خودی امانتی خودی بن خودی تعالی مازن وی دنیای مسلمان در ری مسلمان پیک بینیتن انشالله گمان ما خودی اول Keçikama Ev çend sal e kete sınavı? خود سی سال لیسه هیلو Bele. جاید اف سال مال دوی مخخن هگه نشستم دیگه بیا خودی Xudo سلامتی. Deva çok ki bu öğrenci xwe dua kir. اره والله هم گله دعا ما کن دعا و بو، به ما تیم دعا. امتی اوجی تبا Çizgi yapın Sinan Baydan, Çağdak Lisesi mezunu. Evet, sınav nasıl geçti? Sınav Sorular nasıl? güzel, rahat değil. Daha önce tecrübem vardı. Ben girmiştim 2 sene önce de. Hedef valla 300'e aşabilmektir. Evet. Özür diliyorum abi seni tanıyalım. Ferhat Ebirik. Serhat abi nasıl geçti sınav? Ha, iyiydi. Türkçe iyiydi de, Türkçe matematik iyiydi de şey biraz zordu. Yani, coğrafya kısmı, felsefe kısmı biraz zordu. Diğer şekil iyiydi. Valla işte, puan belli olsun da inşallah iyi bir şey gelirse böyle. Hani ikinci sınavı da bekleyeceğiz. Benim ikinci girişim. Hani kısım kısım değişiyor diyorum ya. Tarih coğrafyası daha zordu. Türkçesi iyiydi. Yani basitti Türkçesi. Bekleyeceğiz bakalım. Valla geçen sene göre daha güzeldi. Sorular geçen sene daha iyi oldu bu sene. Biraz daha basit olmuş. Kaçıncı görüşünüz? İkinci. İkinci görüşünüz. Hedef? Valla hedefi hani puana bağlı. Ne diyeyim? Ne gelirse giderim diyorsun ya. Valla puana bağlı. Pek bir şey diyemiyoruz. Sağ ol.